kita cek di knalpot apakah benar atau enggak. Kelihatan nggak? Tak persen sebentar ya. Nah, itu beres semua ya. Nah itu. Nanti blok-bloknya kena. Tuh. Beres semua ya. Ini yang menyebabkan susah tuh. Ini luas ya. US tipenya 588. Kendalanya susah nyala. Kita apa? Lali toh, tuncepan ini ku saya mlebu listrik. Listriknya oke, Pak. Kurang ewu ya, Pak. Parkirnya berapa ya? Jadi monggo. Dan sekrem baret semua. Jadi kan kalau susu air ini jadinya campurannya kurang,
ini kebanyakan juga melepak ya. Ini mengakibatkan kompresinya hilang. Ini dari sini. Nah, ini juga ya bloknya ya. Bloknya juga kena. Tuh kan semua ya. Kalau kayak gini sih nggak ada oversize. Ini cuma satu macam ya. Jadi kalau rusak ini ya harus ganti. Kalau ini juga rusak ya harus ganti. Nah, kita lihat dulu kalau masih bisa dipakai ya berarti cuma ini tadi. Kayaknya ini udah parah ya. Nah, ini harus diganti semua. Ya. Ini ada anak panah ya, lihat ya. Nah, itu menghadap ke knalpot ya. Itu bisnisnya kayak gitu.